Sakit apa sih? Aku sakit peyut. Sakit peyut. Oh, emang ibu saya bidan kalau tadi perlu datang ke sini? Bukan, tadi kan dia makan di sini. Mungkin ada makanannya kenapa Tahu kali? nih. Diracun Dan kali. Dan kamu baru makan di sini baru atlet peyut aja udah pusing banget. Saya udah lama makan di sini, saya TBC. Tahu TBC nggak? Tekanan batin cinta. Biasa Kamu aja. sakit perut aja. TBC ini sakit THT. Apa saya? Telinga, hidung, telinga. Nah. Ya, kembali RCTI bagi-bagi hadiah. Ada 2.500.000. Iya. Oke, itu untuk satu orang penelpon hadiah dipersembahkan oleh RCTI. Iya. Pajak ditanggung oleh pemenang. Iya, halo. Kalau yang nggak menang nggak bakal nanggung pajak. Iya, udah jangan jelasin udah. Dan juga yang menang tidak akan mendapatkan 2,5 juta, Pak. Kenapa? Karena ini uang untuk pemenang. Iya, udah bener. Kalau sampai dia ngambil juga, Pak, berarti dosa dia, Pak. Eh, Karena bukan hak dia, Pak. iya udah jangan dibahas, udah jangan dibahas. Tapi kan orang kan nggak boleh begitu ngambil-ngambil duit orang. Kalau memang dia nggak menang, jangan ngambil duit begitu dong. Ini kagak ngambil. Mau ngomong bilang. Oh, Pak, yo. Jangan marah-marah. Gua ngomong sama lu kenyang. Jadi kayak nyaur. Aduh, Apaan sih? Momo, kamu mau minta apa? Minta apa? Kamu mau minta apa coba biar enak? Minta Minta apa? kasih sayang dari Bang Komeng. Minta Oh, baca no. No. Minta kasih yang Mama Komeng Minta sama mama. minta mama. Oh, minta mama. Gampang, minta mama baru. Hop. Ah, ah. Mudah-mudahan aja ini bulan baik. Bulan baik ada mama buat Iya. Momo Gomez. Momo. Momo. Ntar dulu, ntar bentar, sebentar. Eh. Yang gua minta tuh mama baru, kenapa ada orang gantung diri? Pergi. Yang gua minta. Pak RT minta mama. Momo, Ya ini ampun. mama kamu yang baru sayang. Papa, Apaan? papa, Iya. kita tidur yuk. Yang sopan itu Pak RT. Pak RT, Iya. Pak ada telepon, Pak. Iya, udah, ntar dulu. Iya, udah. Iya, iya. Halo. Enggak, mas saya ngasih tahu itu ada telepon. Ih, terus suruh ngapain? Ya diomongin dong. Iya, makanya kampung sahur Pak, bejo. Pak, kayak saya jembang zaman dulu, Pak, kayak jembang zaman dulu. Iya. Dengan bilang, dengan siapa? Dengan siapa bilang? Dengan, Dengan siapa, bilang? siapa? Dengan siapa coba? Dengan, Dengan siapa? siapa? Dengan siapa? Dengan siapa? Iya, dengan siapa? Hah? Ini ucusnya sampai keluar. Dengan siapa? Tanda Yogyakarta. Yogyakarta. Iya. Piye, Pak? Piye kabarnya, Pak? Piye kabarnya? Ape, Pak? Ape? Eh, Momo ke Bapak. Yujo, Yujo. Jogjane pundi, Pak? Ah, oke. Kula saking Korea Selatan, Pak. Oh iya, Korea Selatan. Ya. Pertanyaannya, ya, pertanyaannya ya Pak ya. Belum ada, Pak. Oh, udah ini udah. Ya, Udah di, Udah, Pak. di Jogja. Saya ke Jogja dulu. Eh, ngapain ke Mas, Mas Rangga, Mas Rangga. Ya. Iki enek kuis plester ya, plesetan bikin ger. Tempatnya di Jogja, plesetan. Iya, plesetan. Oke. Pertama, sabun apa yang bikin Komeng kesel? A. Sabun colek. B. Sabuntar-buntar dideketin Mumu Gomez. B, B, Apa, Pak? B. Apa tuh, Pak? Sebentar, deketin Momo. 2.500.000 untuk Bapak yang ada di Jogja. Kemana orang-orang nih? Siapa? Sepi banget. Oh, udah dibakar-bakarin kali ini. Oh, kita mau kasih tahu dulu nih sama warga. Warga jangan lupa, udah imsak sekarang. Jadi Benar. siap-siap. Mudah-mudahan puasanya hari ini afdol. Amin. Banyak Baca doa bareng-bareng berarti ya. Terima kasih, Baca doa saya- puasa. Benar, amin. Saya Syahrini dan juga rekan saya Ashanti. Mana temenan, mana temenan. Mana si Komeng sih? Tadi gue Ulang suruh nyariin lagi. juga. Iya, kalau gitu saya Asanti, dia astagfirullahalazim. Masih hidup. Gimana Pak ya? Di mana sih dicari-cari lama banget? Nungguin jodoh, menungguin bapak, lama nungguin bapak. Ah, bapak. Ya. Suka ngasih ular dong, saya suka takut. Ular. Soalnya kalau ngeliat ular bawaannya penggigit balik. Mau ngapain Sekarang sih? begini. Mau kemari lagi, mau kemari lagi. Ini Pertigaan saya lagi. Saya ada masalah. Emang kita Gatot Subroto 3 in 1? Ada Tiga, masalah tiga. apa, Pak? Ini Sean Iya. sakit. Waduh, bentar-bentar Oh, saya maaf, sakit. namanya Shan. Tapi kalau sakit, sakit aja nggak usah. Sakit, nggak usah begitu. Eh maklum, eh warga. Gede di luar negeri. Gimana? Gede di luar negeri, makannya mah beraskin. Ah, sama aja. Beras buat orang miskin. Gitu. Ini sakit apa? Ini Sean sakit. Bapak nggak usah pusing, baru sakit doang. Ini teman-teman saya sekongnya biasa-biasa aja. Cuma sekong gigi. Beda, Ini sakit. Saya heran Pak RT sama warga sini sakit kok dipelihara. Duh. Silakan Pak, saya sakit apa, Indang Pak? tinta sakit. Ih, tinta tawares desa. Emang RT yang paling punya wibawanya cuma bapak ya. Bapak RT, RT kok ngondek gimana sih Bapak? Sakit apa? Pak? Enggak ngondek ini udah tegas. Sudah. Akika mawar kencana. Sakit apaan sih? Jadi Sakit perut begini. dia. Jadi Emang kita begini. puskesmas? Sean, coba Sean, kamu ngomong. Kamu sakit apa? Aku Sakit sakit. apa sih? Aku sakit peyut. Sakit peyut. Oh, emang ibu saya bidan kalau tadi perut datang ke sini. Bukan, tadi kan dia makan di sini. Mungkin ada makanannya Tahu kenapa nih. kali? Diracun Nggak kali. Dan kamu baru makan di sini, baru atlet peyut aja udah pusing banget. Saya udah lama makan di sini, saya TBC. Tahu TBC nggak? Tekanan batin cinta. Biasa Kamu aja. sakit perut aja. TBC ini sakit THT. Apa saya? Telinga, hidung, telinga. Tenggorokan. Eh Pak. salah. Emang kenapa? Karena kan ibu nggak tahu Kan T telinga, T H T telinga, telinga, hidung, telinga. Kecuali kalau telinganya satu, telinga, hidung, tenggorokan. Pinter dia. Pak RT bener. Pantesan jadi RT ya. Makanya kepilih 4 kali jadi RT. Saking nggak ada yang milih kita cap itu doang. Pak RT. Saya juga mau kopi kumis. Eh sebentar. Saya lagi Pak RT. Pak RT sini, ini emang dari, gue bunuh lu sama gue ya. Nggak boleh begitu dong. Dilarang menyakiti hewan, nggak boleh begitu. Bukan, makanya nggak boleh nyakitin hewan. Dia takut aja sama tikus tahu. Ah, Pak RT ada di sini nih. Dari tadi. Saya diuber beberapa kumis, Pak. Kenapa? Nih dia yang makan kue ibu nih. Bapak yang makan kue saya. Begini, Bu. Langsung deh. Bapak jangan begitu dong Nggak, caranya, saya Pak. maunya- Bulan baik, hari baik. Bapak kalau minta baik-baik kan tetap aja nggak akan saya kasih, Pak. Bu Melani mana, Bu Melani? Tetap nggak Ini Bu dikasih. Melani, ini mami kan saya. tempatnya. Bapak mukanya jangan sok marmut. Bapak mukanya jangan sok marmut. Apa Emang udah begitu? Marmut itu muka rusak ngaku imut. Ini dia orangnya. Saya mau cari Bu Melani mana? Ini. Aduh, ini. Iya. Emang saya kirain jus alpukat. Eh, Saya Oke, Eh, Bu. bisa aja. Belum kumisnya saya jus. Udah Bu, Dari marahin mana Bu kue daripada saya? ibu tadi nyangkain saya, mendingan sangkain Jadi dia. ini biang keroknya? Bentar lu, Iya. bentar lu, Bu. Tenang. Selain biang kerok juga ada biang keringet, Bu. Lihat di belakang. Bu. Bu. Ini dia. Pantesan deket dia gue gatal biar keringet sih. Gua aja lagi bingung. Gua aja lagi bingung Jadi kegaruk lo, bagaimana. lo yang- Ini dia nih. Apaan aja dimakan. Di tempat di warung saya tau nggak, Bu? Kabel dipakein salep dimakan. Ini dia. Berarti Maaf, Bu lu. Melani. Berarti biang koreknya kamu ya sebenarnya. Dia yang bukan saya, dia yang Maaf Bu rakus. Melani, kan di antara kita yang paling besar Bu Melani boleh munduran dikit, kamera nutupin. Bapak, Pak Vincent. Ngomongnya suka terlalu jujur ya. Iya, Sedikit benar. tapi nyelekit gitu. Ah, itu dia. Bu, tadi penonton yang belum lihat gitu, ih sofa nutupin sofa, bilang gitu tadi. Kurang ajar, siapa yang bilang gua sofa? Enak aja. Udah sabar, Bu. Kulkas Udah. dua pintu, Udah gua deh. sofa. Nah, sekarang nih, Iya. kita harus ke rumah Pak RT untuk menyelesaikan ini. Nah, Karena Pak, ada di sini. Nah, ini silakan, Pak. Ini Pak. Ah, Bapak aja. Nggak usah malu-malu. Bapak. Eh warga, punya pisau yang paling tajam. Lu dari tadi udah Pak Pak, gimana kalau RT bunuh saya? Hah? Aku minta, Bang Komeng kok diminta? kan tadi dia nanya pisau, nanya Makanya, mendingan bunuh aja saya, Pak. Eh warga, bunuh aja bunuh. Ini sekarang Pak RT mau bunuh dia. Pisaunya ada, tapi tumpul. Mau nggak? Pak RT nggak boleh bunuh-bunuh. Pak RT kan pemimpinnya di sini. Ini ngomong apa sih ini orang? Coba tegur. Kalau saya ngerempeng, Iya, ya udah. Jadi kenapa Pak RT kemari? Bukan masalah kemarin saya nganterin Sean. Ini Sakit perut. Dia sakit perut. Diary katanya diary. Diare. Diare. Bilangin.